Assalamu alaikum. Mine Cooper'dan ahvalı mı nereden? Ne tisilip atırdı? Kurt durgan bolsanız, apası ne bolup durgan eken? Mı kalın 20 santlık bayağı Союз'dun asfaltı bar eken. Tek sol asfalt ustap turdu, aslında mine üngüriyip atır. Bul. Mine üngüriyip atır. Bul Cooper. Bul kayerge tisili? Мыяктан Кожоелден келеди. Ана жерде Кожоелге кош келипсиз деген жазуу бар. Булар Коңуратка чыгып кетеди. Мына асфальт. Мына жер энди фура өтсө ойлатын анык. Мына мыяклар ойлуп атыр экен. Уж мына. Бәрі ойлуп атыпты. Бу жерге мына жагы астыбетинен деп келген ойык бар мына жерде. Мына жерем сондай. Mine jarık, nereden jarık var? Jarılı batıktı. Nere oyuk. Su jinal boyulgan. Avariya ne ahvalda durgan eken bul köpürde. Mine burungu köpür. Bulay Takataşka karay, apkoduna jol, Takataşka karay. Aytayın degenim, bunu tekserip, nerede eşkanday, bul köpür kaupsiz degen, ya mesela palen tonnaga көтер алады деген белгі жоқ. Міне ағында да жоқ. Міне ағында да жоқ. Жерге белгі қоюын ілтимас етіп қаламыз. Жолы. Енді жолын айтпасаған болады. Главный мына көпірді дұрыслау керек. Если что, жүкпене кеатырған адамның пәлен тонналы, пәлен миллионлы заты менен аға ойылып кетсе, ол ұсы жолға тиесілі адам төлейді. Міне майда шүйделерін жамаса, бұл селісіндей жол. Мінекей. Бұл Такаташқа қарасылы. Мынадан кіріп келеміз. Мына ана, ана не қылдық деді, ана Апходнойға, Нөкіске шығып кететін Апходнойға дейін сүйірінің аралығы жолы жаман екен міне. Бұрауға ишанмастан, sen buralı işansan yalan yapırdı. Ha, yaşını da almaz, yaşırdı. Bana özümüz kozumuz bana göre yapmış ki bu yollarda hareket kılıp olmaydı. Doğru. Sıfatlı yoldular. Bana gördün mü? Ya, takırt kur yürü bu meyden hakikaten. Ben de yürü bu meyden. Adamlar albatta narazı bırakmışlar. Şunlar da nebat kalır. Bana şu yol Abdüvalif bulan bilir. Ben de bir 15 gün içinde uzun. Hop ulan. Şu itirazlardı, cayıya koyuş. Bu itirazları şu yollardı. Kanday kılıp, buna şu zamanavi yol kılıp, yollarda ravan, doğru, sıfatlı kılıp, adamlarla uçraşıp, adamlarda kayısı uçaskalarda kanday itirazı var. Cöceye koyu şekeri bu yüzden baş bulup. Assalamu alaikum dostlar. Ne videoda gördünüz? Kanday ahvalı otkanın. Video, жоғарға жетіп бару үшін бір дана лайығыңызды басып комментарияға жазып қалдырып кетеміз. Достар, бір затты айтайын. Артықша зат жазбаймыз. Лишний заттың бұл жерде керегі жоқ. Өзіңіздің пікіріңізді жазасыз. Міне, осы жолды мұражат қылып қалдырсаңыз болады комментарияға. Міне, осы жолды тексіліп беруіңізді ілтимас етіп қаламыз. Ол тынық қылып айтып, жылы-жылы сөйлесең, жылан інінен шығады деген. Бұл СССР-дан берілі кеатырған асфальт. Міне, Өзбекстан Республикасы мұстақыл болғалы бері бұл асфальтлар істеленбеген, достар, істеленбеген. Баяғы Союздың асфальты бұл. Енді бір кіргізіліп тұрған шығар енді бұл. Бұл жер кіргізіліп тұрылған шығар. Істелінетінім шығар. Я, кіргізілмегенім шығар. Осы жолды бір тексіліп беруін ілтимас етіп қаламыз. Бұдан көпшілік комментарийлер жазылып атыпты, құры видео қылып атырсаң, басыңды ауыртып не қыласаң, бәрібір істенбейді дейді. Құда қалесе әстен істеніп кеатыпты, басқыш па басқыш істеніп кеатыпты, не видео шығарсаған істеніп кеатыпты. Ана шыбық пен тұрған телеграмлардан көрдіңіз. Ол жерлер әмсіленді. Қожелінің ішіндегі асфальтларды айттық.
Köpçülük Kocaeli'nin içindeki asfaltlarım islendi. Ne aytsağam, bär islenip ketipti. Dostlar, bir dana layık basıp, jağday aytkanday jılı kommentari jazıp ketemiz. Jäne videoga bizdin kanalga ağza bolmaganlar bolsa, kanalımızga подписация басып, қоңыраушаны все қылып каналға тіркелеміз. Хәммеңізге әумет, жұмысларыңызда табысла тілеймін. Азик блогы сіздермен бірге.